et que toutes les douleurs thoraciques ne se ressemblent pas. Alors, comment les médecins font-ils pour commencer à y voir plus clair? Eh bien, tout débute avec la nature même de la douleur. C'est vraiment le premier indice de cette enquête médicale. Ok, regardons ça de plus près, c'est super important. La douleur de la péricardite, elle est décrite comme vive, un peu comme un coup de poignard, et elle s'installe. Rien à voir avec cette sensation d'écrasement, de pression, de l'angine de poitrine. Et puis, il y a des détails qui ne trompent pas. Elle s'aggrave quand on respire à fond ou quand on tousse.